So, heddi ni'n mynd i dechrau siarad amdano aren. Mae gen o 2 aren, un chwith a un 10, fel pob yn ifal. Ond mae'r aren sydd yn y buwch yn lot wyniaeth na'r aren ti'n mynd i ffindo yn ceffyl, neu yn dafad, neu yn dinan ten. So, chi'n gallu gweld, bod da ni lobules ar yr aren sydd gyda'r buwch. Okay? A mae gyda'r aren eraill yn eitha smooth a continuous. Nawr, os ni'n troi yn draw, dwi'n gweld mae'r lobules yn codi dros y lle I gyd. Nawr, beth yw'r function o'r aren? So beth mae'r aren yn wneud yw mae'n wneud stuff called urine. A beth yw urine? Yw'r waste product o popeth sydd yn y corff ei hunan. So popeth chi'n bita, popeth mae'n nifol yn bita, popeth maen nhw'n cael fel antibiotics, popeth torri lawr, maen nhw'n cael eu proseso, mynd trwy'r aren, cael eu gwared wedyn yn y urine. Nawr, mae'r aren ei hunan, mae'n cael, os chi'n torri o lan, i edrych tu fewn I rhai o'r lobules hyn, chi'n gweld bod dyfyniad lliwiau nawr. Okay, so mae'n dyfyniad lliwiau. So mae da ni brown tu allan, a ni dynnu gwiniau lliw mwy coch brown yn tu fewn. Okay? A ni dynnu y gwyn stwff hyn wedyn yn y canol. Nawr, yn bob un o'r lobules hyn, mae'r un peth, mae dych chi'r 3 compartment fel hyn. Okay? Nawr, yr un tu allan, yr un brown tu allan, cortex yw un o hwnna. Yr un canol wedyn, y medulla, a wedyn yr un fan hyn, y gwyn yw'r pelvis. Yr adrenal pelvis, y pelvis y kidney, y pelvis yr aren nawr. Dim pelvis as in bones. Okay? So mae'n y gwaniaeth. Nawr yn y cortex fan hyn, os chi'n gallu gweld, os mae'n siŵr os chi'n gallu gweld yn iawn, mae'n trial edrych na, mae fel llunellau yn mynd lawr. Okay? Mae fel llunellau rownd fel hyn, trwy'r ffordd os chi'n edrych yn eitha agos. Nawr yn fan hyn, beth sy'n fan hyn, o'r neffron ei hunan, okay, yw'r glomerulus, a'r proximal convoluted tubule. Wedyn yn y medulla fan hyn, mae'r loop of Henle, so mae'r peth sy'n tynnu gyd o'r urine mas yn neud yr urine, a wedyn yn y pelvis fan hyn bydd y collecting ducts. So, ar neffron, dych chi'r glomerulus fan hyn, y proximal convoluted tubule, wedyn dych chi'r loop of Henle, a wedyn distal convoluted tubule, a wedyn ni'n mynd mewn fan hyn bydd y collecting duct. Bydd y collecting ducts I gyd o'r lobules yn dod y gilydd, a wedyn bydd nhw'n dod y gilydd I mynd mewn I tube mawr, tipyn o seis, okay. Mae'n edrych yno hwn, as mae'n rhyddach I weld yno hwn, tipyn o seis I wneud mewn I beth mae'n galw y ureter. Okay. A bydd y ureter wedyn yn mynd ar urine hynny lawr i'r bladder, a bydd y bladder yn cael gwared I fewn mas o'r corff. Nawr, mae'r glomerulus sy'n mynd yn y medulla wedyn, mae'r loop of Henle. So, yn yr oedran hyn, mae yna lot o bethau chi'n mynd mlaen I wneud y urine yn y kidney. Glomerulus, so mae'r gwad yn dod mewn i'r top y bowlen, yn y Bowman's capsule, a wedyn myna bydd lot o pressure, so bydd rhai o'r urine o rhai o'r fluid o'r gwad ei hunan yn cael ei pwysio lawr mewn i'r medulla, a wedyn pan mae'n dod mewn i'r medulla, i'r loop of Henle yna, mae'r loop of Henle yn newid y urine, o newid y fluid sy'n yno fe mewn I gwneud y urine sy'n iawn sy'n cael ei gwared wedyn o'r bladder.